Tenenet, es krim, tenenet. Ada mas es krim, mas. Es krimnya, Dek. Ya es krim, tapi saya nggak bawa uang. Bentar ya mas. Uang es krim. Ya. Es krim. Mama. Ikan teri, ikan nekon. Itu mama. Steven, kenapa? Aku mau beli es krim ya. Beli es krim? Kan kamu batuk. Batuk? Enggak. Tuh, kan bener batuk. Tadi nggak batuk kok, Ma. Nggak batuk terus itu namanya apa? Nggak usah beli es krim. Ya udah, Ma. Perasaan tadi nggak batuk.